Iwe Mabhenanyawo ngiyansanda. Yebo nsizwa nasizazana. Iwe Mabhenanyawo ngiyansanda. Yebo nsizwa nasizazana. Mabhenanyawo ngiyansanda. Mabhenanyawo ngiyansanda. Mabhenanyawo ngiyansanda. Ngangena Sqengqe phakathi kumaskani engani phela ngumangena Sqengqe mpethe nakakhulu kodwa meselam la khona ngabuya zibona lezi mangeni zenzayo umazamba namnandi hamba xole kuthi mina ngisikhathi hlukana zikhawu iyodwa kuthi lambo kwami usinzekapha siza ngehla wedala eminye siza ngezansi embuzana ngithi ngokuhlala kwendiza enhliziyweni zabamzondaya amadatha kuyintokazi waselimpopo engani phela kukhule ngaphandle kwawo phansi yaflet waqothaza esigodini sasendweni ngithi inkosi ngiphethe inkosi uDlamini esigodlweni inqaba kuqala ngithi abantu bayashibase naDlamini ingane yabo isiphakathi manje kumaskani ngithi ngizidonsa phoma ngisehlala mpofu sikwesasibuku ngiyambona unjinela wami uyacofa nje lapha bezosihleleni kubuka sibuko lapho kubuka sihleleni mani konakele nje namanje abese ngithi umakhiphone ngidonsa ngomamfafaza nje uthi mfa ebese kwikostini donsa ngenkunzi endala ugomazi nemfene kubuka gomazi awu yaze yamnandi into kodwa ebese ngibonge ngokukhethekile ekhehlela lami madoda phuze phemisi ngokungamukela ngiyabonga kadezi into engibonge kusondonzima uthwasa lekhansela ngiyabonga thwasa lakithi hayi kumabhekings ngidonsa ngensizwe engisenganawo phansi yafethi kwaqothaza insizwa yasehlokozi enyavini usibhomane sibhomza kubuka sibhomane mani ngishonile ilanga ngithi ayenginikeze ngokukhethekile insizweni ezimbili lakumaskandi isiqobo sentambo nozame efamili ngithi hallo ilapha nje kuphela sengimile futhi ngithi kunje kwenza insizwa phansi ebesikaqothaza emgodi kwamashumi umholi wasosibo ngithi mholi qolami ngiyabonga ukuqolami asibambane nje siye phambili ngithi kwilitgita nobaskini donsa ngumbuzeni the international engani uyamazi nje suka ukhulumile Sqengqe ukhulumile
Mabhenanyawo uthi umfana uyasithanda Mabhenanyawo ukhulumile uSqengqe uthi mahlanganene sibeke umntwana ngithi nongabanisa bonke kule ndaba yini lo sibambom simfuthu sesomandla ngithe ngeke ngisayibonga kakhulu ngoba vele kunjalo kophinde kube njalo ngizosuke ngikhuluma ngesitshana ngithi nihawu eshasha hey sengiphethe indaba-ke manje ngiphethe umapapatha keyboard sengiphethe usibuko lapha ngithi hey wemholi obahola bami ngase ngidika lento ngathi Sqengqe hayi vele niyamazi vele sengiphethe kule nkosini ekhala kakhulu yophinde ikhale kakhulu ngoba vele iphethe umbuzeni ngithe khomasi lefana sekunjalo vele-ke ngizosho ngenye indlela-ke manje ngithini ake ngikhuluma i-Shakespeare language ngithi dupadumise but adupadumise eshe ayibo wemuntu ohlakaniphile Sqengqe sekunjalo-ke ngigcobile vele hamba Othulela eGoli Sqengqe Othulela